Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai, August shata 17 ya lamu kap shata, sangan ta shata 14 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn hti shana tang madun sa wa na re. Masat 6 dap dung, Mawanji Lupwa Kawng grup yin kaw August shata 17 ya shani, hkying 3 PM aten hta Myitkyina kawn rawt lung wa ai jet fighter nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw Uru ginwang ginjaw ginwang shagu de nbungli bawm wa gap gasat ai lam gaw shani shagu ngu na nga ai hte, mung shawa asak si sum ai lam, hkala hkrum ai lam ni mung byin hkrum nga ai re hpe matut sagawn chye lu ai. August shata 17 ya shani hta Hpakan ginra kata gasat gala majam byin ai lam gaw n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap kawn, mare grup yin hkan nbungli bawm wa gap gasat kau da ai re. Masha hkra hkala asak si sum ai lam gaw n nga ai rai tim, August shata 16 ya shana hkying 6 minit 30 PM aten daram hta, Sengtawng Yuma Eva Kongmani wang kaw up rawng nga ai Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaji kaba gap gasat ai lam ni mung galaw ai re hpe, shi sa Uru Brang shiga jaw da ai re. KIA masat 26 dap dung ginra kata Myen hpyen gumshem dap SNA Pyithu Sit Pawng Hpyen Hpung ni tat sum kau da sai Mai Nawng hte Mawmawng Kai mare hkan sanat hte wa gap gasat ai lam ni naw galaw nga ai re hpe sagawn chye lu ai. August shata 17 ya jahpawt, hkying 4 AM aten daram hta Mai Nawng mare grup yin hkan naw shanu nga ai SNA Pyithu Sit Pawng Hpyen Hpung ni hpe KIA Pawng Hpyen Hpung ni kawn darung bawm gap jahkrat bun ai lam ni nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai re. Hkying 7 minit 15 AM aten daram hta mung, Mawmawng Kai mare baw kaw lahkawng maga gasat gala majam byin ai lam nga ai rai nna, hkying 8 minit 35 AM aten daram hta gaw, KIA Pawng Hpyen Hpung ni darung bawm hte bai htim gasat ai re hpe na chye lu ai re. August shata 17 ya shani hkying 2 minit 20 PM aten daram hta mung, Mawmawng Kai mare kata hpungki jawng mayan hkan SNA Pyithu Sit Pawng Hpyen Hpung ni kawn, sanat kaji kaba gap shangoi hkawm ai lam ni mung, galaw nga ai re hpe, shawng lam shi sawk ni shiga shana wa ai hpe, shi sa Uru Brang shiga jaw da ai re. Nawng Hkying Hpyen Yen dabang kaw mung shawa law law du hkra ladaw hta hkan nna, hkali ana, tukwi ana, ya na, kan hten ai ana ni byin hkrum nga ai re hpe na chye lu ai. Ndai ana ni gaw ma kaji ni hte asak kaba sai ni hta grau na law malawng byin nga ai re hte KBC karum ntum hpung kaw nna, si mawan karum ai lam ni nga ai rai tim, Hpyen Yen mung shawa law ai majaw machyi masha yawng hpe n lu si gawn lajang jaw ai lam, Hpyen Yen mung shawa langai tsun dan wa ai re. Hpyen Yen dabang kata na yak hkak ai lam hpe lit nga ai sara num langai gaw, ya na zawn tsun dan wa ai lam nga ai re. Wan ni n lu shi ai mayang mahkak ni nga gaw, wan ni ma n lu ai, dingngai ni, hka ni ma asin n pyi ai, dingngai ni ma gaw nga ai law. Myitkyina kaw na htaw sa wa ai karum ntum n-gu ni hpe mung, Bala Mi Htim mahkrai kaw Myen hpyen gumshem dap ni hkap jahkring grau ya ai lam ni a majaw, n-gu ni hpe aten dep n lu garan jaw ai lam ni mung nga sai re hpe matut sagawn chye lu ai. Waimaw ginra, Nawng Hkyi na Hpyen Yen mung mare masha ni gaw, ginra kata hta Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit Hpyen Hpung ni hpyen kasu hkawm ai lam ni dingyang ngu na galaw nga ai majaw, majan matut na byin wa na hpe myit tsang nga ma ai lam Hpyen Yen mung shawa ni shanang wa ai re. Ya aten ginra kata na Hpyen Yen mung shawa ni gaw, law malawng hkali ana byin hkrum nga ai rai tim, si gawk kata, si mawan n nga, mari sha na matu mung ja gumhpraw n lu yak hkak nga ma ai re. Hpyen Yen mung shawa ni myit ginchyum chyat dut dang nga ai aten hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen kasu hkawm ai lam ni, laknak kaba gap shadam ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa ni gaw majan matut na byin wa na hpe myit tsang nga ma ai re. Lai wa sai ten hta buga hpung ni hte mare komiti ni lit la nna yu lakawn nga ai rai tim, ya aten Hpyen Yen ladaw galu wa ai lanam aten ladaw mung re majaw, n-gun rawng malu masha ni hte lu lang hka ni mung yak hkak hkrum nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Ndai Hpyen Yen mung shawa ni gaw Waimaw Myitkyina lam ntsa hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala majan shaja hkat wa ai majaw, Aumye Tit hte Bansa Ziwun mare masha ni hprawng koi yen nga ai rai nna, mung shawa 4000 grup yin shanu shingbyi nga ai re lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Indaw ginra kata hta ndai laman lagu lagut hte masha sat manghkang ni jahkring hkring byin hkrum nga ai re lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ginra kata lai wa sai August shata 2 ya shani hta sha, kadai re n chye uhpung langai, sengke dut mari seng langai kaw shang nna seng kata na gumhpraw sen 300 ram hte manu dan ai ja rai ni nkau hpe mya la nna seng madu La Wa Ngan hpe mung du kaw kadoi da nna hprawng yen mat ai re lam na chye lu ai. Sengke hte lai hkawm ai mung shawa ni hpe mung, masha nau n lai ai lam numshe hkan sengke ntsa na kanawng kau nna, sengke la mat ya lam ni, gumhpraw sumbuk kashun la ai lam ni mung, byin sawng nga ai re hpe na chye lu ai. Ya dai Indaw ginra kata hta mung, mung shawa ni, ya na zawn lagu lagut manghkang, damya manghkang ni, jahkring hkring byin hkrum nga ai rai tim, ahkyak la ya ai lam ni n nga ai majaw, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam ni hta, grai sadi maja let hkawm sa nga ra ai re hpe na chye lu ai. August shata 11 ya shani kaw na August shata 17 ya shani du hkra, bat mi laman, lu sawk la lu ai shiga ni, gasat gala shiga, Manmaw, Waimaw, Lamyang, Hpakan ginra ni hta shani shagu gasat gala majan byin nga ai hta, gasat poi yawng 17 lang byin sai re lam chye lu ai. Manmaw kata, shani shagu nbungli tarung laknak kaji kaba ni hte gap gasat nga ai rai nna, nbungli bawm 50 lang, tarung bawm 32 jan lang lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 417 jan lang daram nga sai hte, bat mi laman hta sha Myen hpyen gumshem dap a tarung kru hpe jahkrat jahten kau ya lu ai lam mung nga sai re. Manmaw hpyen man gasat gala shiga. Manmaw hpyen man ginra kata hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA, KBDF pawng hpawm hpyen hpung ni shani shagu hpyen masa shaja hkat nga ai ten rai nna, ndai bat laman hta majan laja nga ai shara ni gaw, Myitsung, Winlight Hotel, Supawng Yung, Naungcho, Minla, Manmaw Dakasu mayan ni hta Myen hpyen gumshem dap ni lagaw lam hku htu shadut lung wa nna, majan grau na laja ai lam byin nga re hpe chye lu ai. Ya na zawn gasat ai hpe KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni ninghkap gasat ai hta, ndai bat lapran Myen hpyen gumshem dap ni si hkala law ai lam hpe kata lam shiga lu sagawn ai lam chye lu ai zawn, KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni mung asa am nawng ai hte hkala hkrum ai lam ni nga sai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Bat lapran na Waimaw hpyen man gasat gala shiga. Waimaw hpyen man de mung, Myen hpyen gumshem dap ni lagaw lam hku htim lung wa ai majaw, ninghkap gasat ai majan masum lang byin sai rai nna, Myitkyina kaw nna laknak kaba hte gap bang ai, tarung bawm jahkrat bun ai gaw, shani shagu nga ai re. Bat lapran na Hpakan ginra gasat gala shiga. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 9 dap ba, masat 26 dap dung pawng hpawm hpyen hpung ni gawn, July shata laman, gan yen kau da ai Lawhkum Bum ginwang daw, Lawhkum Bum ninghtawn Mainawng hte, Mawmung Kai mare kata shara la nga ai Myen hpyen gumshem dap SNA Pyithusit pawng hpawm hpyen hpung ni hpe, August shata 16 ya shani sa htim gasat ai lam nga sai. Hpakan ginra kata mare kahtawng shagu ngu na kaw, Myen hpyen gumshem dap ni nbungli tarung, laknak kaba ni hte shani shagu ngu na gap gasat ai lam ni mung galaw nga ai re. Bat lapran na Dajang hpyen man shiga. KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni gaw lamu ga dap shara ni tat sum yen da ra ai lam n nga hkra, ninghkap shingla gasat nna matut makawp maga nga ding yang re. Hkatcho, Dajang pa hpyen man maga de mung KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni shara la nga ai de Myen hpyen gumshem dap ni htim lung wa ai hpe ninghkap shingla gap gasat ai majaw, Myitkyina kaw nna laknak kaba tarung ni hte shani shagu ngu na gap gasat nga ai hpe KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni myit marai ngang ngang kang kang hte ninghkap gasat nga ding yang re. Bat lapran sawk sagawn da lu ai buga shiga ni, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 11 dap ba ginra rai nga ai, Mawangyi ginra kaw, August shata 14 ya shani, Tada U kawn rawt lung wa ai jet fighter nbungli lahkawng hte bawm masum lang wa gap gasat ai majaw, mung mare masha ni hkala hkrum ai hte dum nta hten hkrum ai lam ni nga sai re. Sharaw Hka Rawang Kawng mare kaw Hpakan Tama Kawng kaw na gap dat ai laknak kaba wa hkrat kapaw ai majaw, mung shawa marai manga hkra hkala hkrum ai lam ni nga sai re. Shalawt da lu sai mare kahtawng ni hte mare komiti hte ginjaw hkamja dap ni rau ta gindun nhtawm, mung shawa ni a hkamja lam jep joi ya ai lam ni galaw nga ai re. Myen hpyen gumshem dap hte Pyithusit pawng hpawm hpyen hpung ni kawn, Myitkyina Waimaw Danai Lidu lam Putao Lungsha Yang, Sumpi Yang ginra ni hte Munyin ginra ni hkan hpyen shamu shamawt ai lam ni galaw nga ai re hpe, bat lapran sawk sagawn da lu ai made tang madun da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.